tumpu di keteknyo. PAP. PAP. Yang barombong tu keloknyo. Indak pacetak, indak. Iyo. Tu bariak-riak urang dalam naiak tu. Kalau dari siko mulai biaso. Kalau dari siko mulai. Itu dakek pisang tu pasti ado ni. Kalau dari siko urang mulai. Urang tu ado. Itu pisang tu, itu. Balakang ko ado lah ketek, ya. Entah, Pak. Ado lah di ketek, ya. Ndak lah tahu, Pak. Ado lah, Pak. Ado, ado. Dulu ado, makin tamat. Alah, baru ka itu. Itu tampek buru, ado pernah padi tu, anjiang kadang luar dia. Kalau tu. Kan jalan nak keliling. Ka jalan motong jo, Pak, baliak. Hah? Jalan motong jo baliak. Pulang.